gulong, baka malaglag. Muntik na mabab. Op, wait lang, dyan lang, ganyan lang, steady ka lang. Guys, muntik na. Ano, pakapig mo sa kaliwa, abante. Kausa mo sa likod, Nog. Yeah, abante, kapig kaliwa, ha. Tandaan lang. Tandaan lang. Yeah. O, bawi na, kanan. Madulas yung gulong, may ano yata to eh. Ayun o, may pang ano, tire block, kaya pala dumudulas dito sa rampa. Guys. Op. Ayun, so okay naman na siya. Naisakay na. Shout out kay Sir. Yan pala yung driver natin, si Sir. Shout out. 70C Nissan. Nissan, oo, yan.